Welcome back to Comfort Zone TV podcast. I go by the name Eagle Eye. Owaziwa ke ngosibulele wakwanqwanga uXabujiyani uShwabatha. Ngelabadala ke yelo. Osuka ngapha kumhlaba wakuTsolo. Kulale kude kufuphi naseNcembu. Phansi kwentaba kaNochinzi okanye kaNtendeleshe. Diphakathi kwazo zombini ke izondaba. Ndihlala apha eDanunu kodwa ke ngokuhlala nangensebenzo. Namhlanje ngibambe isihlalo engesiso sami. I-host yami ayikho sathe chalala ngapha ezitolo engathi ubhizi indoda bakhoya la ubhizi indoda bekadetha ngento edibene nomendo mhlawumbe uzode ebuya abese inxibe amadaki but ke nizambona kula isiza ku-episode elandelayo uzobe khona na kanjani. Namhlanje ndihamba nosaziwayo ongazi ukwaziswa ndimi ozozazisa ngokwakhe uba kubani kanye ngifuna ubiza igama lakhe nguye ozozi-introduce ngokwakhe. Khotman yami uGrand mnandi kunene ndokubiza uze ubusy buda kunzima tama konke kuninzi tama ngangathi siyaniposa ke zwe but ke kunzima bra zininzi izinto sihambe ekseni sihamba kumnyama sibuye kumnyama yabo sizame lidorho sami isonga kodwa ke igama lami nguSiphelo uyanta ifani Madiba uyemiye emnqolo umsila uvela kaMpensela. Okay uSiphelo uyanta ifani Madiba uyemiye emnqolo umsila uvela kaMpensela khaya lisecala kwilali yasemChewu la eMdeni okanye Suitline kuzo zombini khule kuzo zombini. Xa sendibizwa ke kuthiwa ndingu-airtime ngihlala apha eDanunu 7441 warapekusebuda. Sure. Hayi. Ndiyathemba abakuvile abangakwaziyo bayakwazi ngoku abalapha eComfort Zone TV podcast. Otherwise Khotman zininzi into endifuna ukubuza zona because achieve kakhulu like ndikubukele so ndifuna I think akhona abantu banemibuzo okanye bane-answers abazidingayo but abakwazi ukubuza wena directly. I think iyona platform eGrand lena uba ukwazi utyatyadula yabo. Otherwise okokuqala ndifuna ukuqala apho igama lakho liqala khona yabo sihambe nayo kakuhle uba u-airtime why ungu-airtime ube ngu-airtime njani, why you chose to be airtime and usose uede napha ulilo ne-celebrity laseDanunu Celebrity sure elagama like ize kanjani yonke la we ndifuna nje ukwazi nje zonto kuqala before sicontinue. So lilonke ufuna ukwazi story sami asoba ndikhumuza la ngoma yethu ithi kalelo ufuna ukwazi story sami mamele wenza kubalisela but kuse yayisiyane bese yami khona kula ngoma. I've been the veteran since day one killing niggas like a goat in December. Put my arm on your face like I'm Chris Benoit. All my niggas know I'm the shit when it comes to rap and bring them bars. What do you know about me? Huh? That little talk, yep, you heard about me? Thinking you know shit about me? Yabona ke ndiyavuya ke braka uzofuna uqonda istory sami. Ndingumuntu ke Khotman ke mina ke andi abantu ndikhumbuza phana phana kwazi ungiqaya ncamncam mna. So ndibuze imibuzo oqala igama lika airtime. Losibili iDanunu celebrity. Zizo zombini le. Igama lika airtime ntali iqale esikolweni eBuren. Aqoke kwekwizi. Kukho lanto othanda ukurapper yabo kuba sithanda uba mrapper mos omrapper xa bedibana banalana kuthiwa icypher everywhere ke Brian like yabona xa kwi-cypher uba udibene nomnye umrapper mhlawumbe naba yi-3 naba in fact naba yi-2 3 4 5 icypher leqala icypher yabo. So qho ngebreak xa sesisuka kwi-feeders because bekuyakhala mos ibreak isambe seki-feeders siyotya i-feeders xa sekubuya ke ngoku siyadibana siyarapper. So kulo mrapper wethu ke xa khala insimbi bakubuyela back eziklasini thina sisaqhubekeka sarap bafike ku principal wethu Mr Khuthu
afike asinqande ke oko qho yasinqanda siphume sihambe phofu sibuyele esihlasini sethu phinde following day same thing so ke ngoku Mr Khudu aqaphela ba no man qho ndizonqanda apha mna ndikhona yabo and nje ndikhona nje yakhumbula mase i-airtime yayinqabile emakasi namakasi yayifumaneka kwinantsika ko-Shoprite checkers nokuthiwa i-retail bengafuni ukuthi ndibize o-Shoprite checkers kwi-retails yabo so yathi apha ekasi yofika i-airtime yabhalwa emadongeni ufumanise ukuba emasomaleni kubhaliwe phana airtime available yabo bajele ikona airtime available so ke ngokathi Mr Khudu yintoni wena na oko always available ngathi i-airtime ngaqomba buzz ngihlala available ngathi i-airtime buzz ngaqomba man masore ngilibamba eligama abe nalamajita nawo sengibiza lamajastra lapha nawo nabe sengibiza airtime ke osekreshwa ngayo lonto yabo ba Mr Khudu ugezele wena i-call you airtime ngaqomba hama ligama elimnani manje lika airtime aso nilibambe apha navenda ngo-airtime ke kanjalo ke bra so uDanun celebrity yona ta iqale dala before he was a TV and stuff lona livele thubalalando ba abedanuna abantu abaninzi bebendazi so if uvaya nami mhlawumbe siqala apha ngasekhaya no breeding sirenkini sathi sofika erenkini bese nibuliswa abantu abayi10 mina wena ungakhange ubuliswe umuntu yabo so benalawela yafundi uyaziwa man uli celebrity yabo kanti ke lobu celebrity obo celebrity ngusaziwayo jikelele so mina ndaziwa aphi eKasi ndayiDanun celebrity dali celebrity lalapha eKasi so ivele kanjalo lawo iDanun celebrity kanti azibizwa ngesixhosa kuthiwa le celebrity laseDanun qoma so accommodate mina ndithi iDanun celebrity otherwise isuke ebantwini lawo iDanun celebrity like you celebrity laseDanun ngoba hama wazomuntu wonke taxi edlulayo kuse time le celebrity wena so yavela kanjalo buda yami hayi akuva Rodman hayi uyibhensisile awu-addressanga u-undressile otherwise hayi ndiyayiva ke ngoku because nami bengayazi even though sike sihlale sonke ndiyaqala uyiva like ungicacisela uba u-airtime uzenjani and ke ngoku ndiqaphele enye into i-creativity kwigama lakho indlela oyibhala ngayo umbhalanga ngala airtime lo waziwayo ngu-ETYM yabo of which xa isearchayo umuntu kunantsika kwi-socials yabo kuzoba easy uba kufumana because uba kwasisearcha la airtime vele airtime yeah that's what I've noticed so Rodman yami enye into endiqapheleyo ngayo uyi-all rounder wena because you everywhere like lo airtime yabo so because ukhona ekuteni ukhona emculweni uba yi-MC unswempu yonke lawe ngeyiphi nasebholeni kuyayidlala ngikhalusi ne so ndifuna ukuqala apha ke ngoku ndifuna ukuqala into yomculo yabo I think umculo ngoyena umqalileyo before everything maybe and uzotsho kuba ngeyiphi oqale ngayo ibhola okanye umculo so ndifuna unansi kuba yintoni umdla unikwe intoni emculweni like uqale njani umculo apha manzi bethela pha efridge seyanqanisa isibime ibende man imibuzo yakho ingxaka andifuni umnika siqonje ibande so okay weyomculo neyiqale njani bra mina ndithanda umculo nje unoba umbalo umculo anothandi uthandi is just that and khange ndibe ndimamele kakhulu ijazz into engazange ndimamele kakhulu I'm not saying andiyithandi nebhazange ndiyiphi ixesha layo but mna umculo bra mna nazo nengoma zesisuthu mna bra engaziviyo yabo umculo ufanele uyovuva iflow yaletsotsi kanye ndithanda indlela so into edibene nomculo ndaye ndayithanda but ke ngoku ndathanda kakhulu i-rap yabo so kwi-rap ewe ke besizimamela ke ezizaphesheya zikhumshayo
but uqomba okay uyamamela because lesilunga kwasibamba incama because ezinye ingoma ngoku like o Mockingbird bo Eminem ungona sibaqondayo ngoku ba okay yabo mase udala nandithanda wena mkhonto mase I lyrics ezi uyazibhuda phaya silongo siya ngakhona yabo. And I think ingoma ke ngokuyaye yandiqomba ndiyayincanyo le indenza nyani ndifuna urapper ingoma kaMandoza esithi hloniphi life boy hloniphi impilo boy 2005 lo ngoma leyo or 2004 I think yiyo ingoma hayabona ngoku ndiyafuna urapper. And then kwahamba ndazobaseleka kakhulu ngu-Immortal Technique. Nayo Immortal Technique naye ngomnye oraphayo but u-underground and into aziraphayo ndandingazi-understand that time but ndandithanda nje indlela letsoze betha ngayo yabo but ndiyayiva somewhere samapha until ibethe ke lamagama aquzileyo enqobe hayi apha ndazo abekasi ke ngoku ndazova uRaf Cat uRaf dala muswa rapper but ingoma yakhe mina noqala ndayiva 2007 enye track hayi yabona leya ingoma Grootman yayisithina khona na it's Raf Cat on this shit 2000 alive yo bra but you know why better discuss yena Raf bese discuss uRaf bra ndayincanywa kakhulu ke ngoku la way ndaphela ndikase ndiyimamela ke ngoku ukuthi hayi ayingoRaf Cat yedwa o raphayo ngesixhosa sikhoba khona nabanye bathwa ucula ispaza ndondondondondon yenyake ngakho sasingadownload ngokuya wazama ukhangela futhi mase bluetooth hamba nazi ingoma nje na uyabo. Then ke ngoku ndaqala ndathanda ispaza ke ngoku bra I think ndingatsho mina yona yanimotivator ndisource ke ngoku nami ndiqhubekeke nobhala. So emotion ka Immortal Technique okanye yomculo and then ke ngoku uRaf Cat wazoyibetha ya clean ke ngoku wazoyisummarize ufaka isamende ngoRaf Cat ufaka isamende uRaf Cat hayi nacho hayi nami ndiyarapha ke nami ndizawurapha ke ngoku ene mos umjida mos uhlala ngasendlini so whatever lines andinazo nami mandifika pha kuye nje ndimbethele seyihlokumana indala sengumntana mos yabo mbethele ave naye ba okay hayi kuyabethwa kodwa apha qha ke mntana noko usakhula lo yabo Grootman hayi iqale kanjalo le way yokurap. Okay hayo Grootman yam imibuzo yami uyiphendula kahle ndiyoneliseka ukubona xa unxaniweyo ubona ubuncane uqonwa yo ngathi ante ndifike endlini fumane ebandayo mpo ichimanxebeni yabo impendulo zakho zenza lento endiyifunayo. So Grootman yam ndifuna uya kulaweza ke ngoku yabo ndifuna uya kwento ezibalulekileyo because ibhola I don't think uye waba deep kuyo. So ngenye idarha ndihlele apha endlini ndibukele iTV ndibukele uGenerations hayi man ayingodiba nalo ngela xesha I think ngela xesha besingekabi na chemistry so besazana nje but I think mina benikwazi mhlawumbe wena ubungandazi elaxesha yabo benikwazi because eziba usisho ulicelebrity lasedano so ndiqale nakwazi ungekandazi yabo so ndibona ba uvele nase TV but I'm quite sure noba uqale wavela ku Generations okanye but iwe yakhe yavaya kakhulu le Gomora and ngibone ku Facebook because I think yona uvele uthetha phayana kuba uvele uthetha yabo so yona into eyavaya. So into endifuna uyibuza ke ngokuba kweziwe zakhona ungena njani kweziwe because uhlala apha eDanuni wamuva waye eJozi yabo ngelixesha usukayo apha eDanuni uyayazi ba uyokwenzani phayana okanye ubusiya nje uyofumana ispa uyofuna ujonga ispani then uthando lwe-acting lakhula okanye into iqale apha eKasi before uye phayana into obuse uzazi ba yabona njengoba ndiye eJozi ngoku ndifuna uactor yabo because iartists ezininzi zifuna eJozi for ba ziblowe ngomculo yabo so wena ubusenza into different from le artist eziyenzayo ngoku like kumculo into eziyelayo ngapha eJozi so wena
uye waya phayana wafika wavele TV kuwe ize acting and I think khange thathe ixesha we yabo yeah yenze ilento ngifuna uyazi ke ngoba wenze njani ubuyazi lento uba ndifuna lo ile Rodman ngicela impendule nje yakho uba emazi robot boy mas robot yeah iremote le yamatsoze bra like le ndlela umbuza ngayo ingathi uzonto ba hey wena ungu-robot boy yonke yakho ungayenziyo robot boy yakho ungayenziyo mas robot boy yakho ungayenziyo yabona xa in denial ne isilunganisa izincamke in denial lawe because mna iwe edibene neqonga hey wena ndiyithanda bra khule sezigamba dance ebuyambo gamba dance kakhulu ebuyambo yabo asathiwa ka Mr Fish kwanto edibene neqonga nje mna ndandiyithanda bra in fact ndisayithanda nangoku into edibene neqonga so but kume engqondweni nalani uba ndifuna urapper mna ndifuna uba ngumrapper but as bandikhula ke ngoku ndiyibona uba no i-take over abanzi bendithetha namanye amanzi bayifrijini ndithetha namanye amanzi bayifrijini so ke ngoku wena yabona yo esi sparkling water yabo babuze namanzi etap bengazubhuda esi sparkling water sithi so ke ngoku wena yaye lewe ye acting isi like isiza kum iphuhla yabo while mina ndizama uignore ngoba mina ngifuna ngumrapper nawe uba uthi ubu in denial yabo and then go nabantu abahleli nabo I still remember enye itsotsi yasendlini ekuthiwa nguLazola asihlimo sinapha ngikho kuyahlekwa bra Lazola hawo i-character man wena mfethu i-character like kuyacaca xa kufike wena but still ndayiblutika lo ye man bona man ngifuna urapper mna yabo then until lakhula man yaziveza ke ngoku ndanafuna umrapper maqa but yaziveza ke ngoku le uba ihluka awume silapha posikhoyo so ke xa ndizojonga amathuba okanye mandithi abantu balapha eCape Town abasezi TVini ewe bakhona but in order for them bavele eTVini funeka bamove baye eJoburg uyanthola that time ke brand sakhulisa le light yam indala sakhulisa yona so andikwazi uvese ndihambe neJoburg nene olidlam lalisekhona ke ngoku ndiliphelo mepha endlini so nqoma andikwazi ushiya unozala yedwa man ndihambe eGauteng and again akho mntu ndimaziyo eGauteng uyabo but ke oledi losweleka ke 2019 nale light nayo seyitya ungqusho noko ke ngoku yabo ndayibuyisela kokwayo ndabe ndiphela nasisipani ubone wengathi into zenzeka amasibumi ndabe ndiphela nasisipani nqoma no man why ndingaye eJozi nami ndiyozama but ke mna ke andizozama ngomculo mna because baninzi abantu eJozi abaculayo and abantswimpu esibaziyo uthi but ke ngokubona aside sibabone eTV like as underground rappers lamajita kuthiwa zinto ezi kuthiwa ndo lamculo nje sinespaza thina ezaseJozi nantoni andiyazi kuthiwa ndo lamculo man lo siyashezi osiyashezi ndiyababona andiyazi bazi zintoni nanzi libele man igama lala wena nyana amajita yabo only to find out ke nje asenolwazi kakhulu ngeindustry of which into thina besingazazi ezo yabo so mina nana lawe bengakaveli osiyashezi eTV kodwa abantswini kanje siyabazi thina oMickey M ndifuna ubiza eligama ke le rap yabo ngikhande libele nje yethu sisipaza ngapha eKapa dilibele le yaseJozi man yabo so nala mentality mba angizoyenza umculo mina while kusekho amajita antswimbu pha kodwa wona akaveli eTV so thini ndiyo actor so mina lehle apha nizazi ba ekuse ndiyo actor but ke ngoku ndazibana eJozi zandazibanza ofeni thini kuyobani ndithini yabo luckily enough ustikela shout out to Manika iyancedayo ngendawo yohlala ndafika phana ndafika shout out njayami shout out mntakwethu yakuthi leya so ndafika nyani ndahlala kokwayo nomamayo yabona fina hlala nomamayo yabona bra and that's why I'm saying again shout out ekho easy la we bra uyeke umuntu ohlala nomamakho you don't know uzamenza ntoni mamakho especially kwelizwe siphila kulo yabo but latsozi yakwazi ungithemba then umamayo wayindazi naye qha wayindazi ngisemncane because ngikhula nayo istikela so wayindazi ngisemncane uzwabo ubani uyetha alazi lo gama la time ufuna ubizela igama lokhula manje Lucas lokathatha Madiba uba ungumuntu right akongxaki awusistikela hayi ungumuntu right hayi ke nyani ke brand ehle yabo ke ngoku ndiyaqala eJoburg
ndifike Orange Farm kukhona omnye umntana lapha eDanuni omnye usisi proof lapha eDanuni uVanilla uVanilla naye usuka apha eKasi naye womkapa eyocula eJoburg yabo cula khulu uVanilla but ke wayibona yona ba okay ingathi yamsokolisa kancinci le yomculo wangena kule acting and nyani zamdumela qha beke kakhulu bekezwezi kaMzansi Magic yabo kakhulu so uV touch up uV ekseni lapha eJoseph mfethu kanje ndidinga iagent ndidinga iphotoshoot yonke lawo ekuthiwa iyafuna yabo okay yabo kamnandi bra one guy yena uV ba okay I know man ko story suwara jona seyazi sedale pha and iphana ke bra uyakwazi no scammer yonke lawo yabo so yena sezazi ba lowo uthi faka imali kanje siscam eso yabo so nyani uvike nyani naye anihlanganise ke neagent yabo but I guess kwashiyana nelakhi ke ngoku because yazi try zonke ze agent but zakhona izinspanelayo yabo uze ke ndofika ugeneration ndaya ndi extra ku generation but ke kwenzeka kuba mandi suswe pha kwi extra njoba ichomi kankaba but still say extra but at least ngoku mose sibona mose extra singapha yabo so mna ndile extra ichomi kankabi lapho umuntu osepha already i character yapha yabo more like a main character so ke ngoku from there kulapho ngivele khona ku generation yabe ngiqoma manje into encinci lena yabo because I can't thini xa ndifike eKasi yekse kwaphofu Facebook before eKasi Facebook ndiyatrenda bra ba yekse yo iwindings le inkulu then I was like hayibo can't nothetha he just said dilapha bra xa uvela nje ndivelile nje qha yabo yo kwathiwa yekse into enkulu for lenzileyo from eDanuni to generation to because and there is ngandikwazi because of that ndiyazi ba the extra yabo akho ndingaka anoti ndibukelele TV yabo uzothi change one second se then nyani bra nendlela ndabona ngayo abantu baseDanuni abanibhawa ngakhona uba kusemfethu hayibo yiyo le wemfethu suyeka you coming there now ngenye imini uzaba unkaba yabo endiqomba hama nekusela amajida nyana man like abantu banyanisile because baqala kanjalo abantu ngoku umuntu uqala kanjalo bra yami yabo qha mna ingxaki besendinayo already mna i-experience ye-acting mina suka kwi-theatre suka Baxter Theatre suka Artscape Theatre yabo yonke into edibene no-acting kuqala ndinayo experience yayo yabo so into nayi-find out hayo kwezi extra nandinazo pha i-most yazo zona zaziyele nje kuba zizi-extra zi-extra zona umwazo nje uvele TV okanye ubone zizofaka nix yabo then mhlawumbe zizofika sifote pha nobani sifote pha yabo eneke mna nqomo no mna ndifuna ngabani nantse yam bra yabo nantse yam so after ke undifumene feedback entswimbu ngeweek ka generation ndaphanda more ke ngoku kulapho nayifumana khona ngoku igig ka Gomora yabo ndafumana igig ka Gomora I killed bra yo I killed yabona yo bra performance yakho bra yo jonga and then ke ngoku yabona ngoku sasisiya phana ku generation as extras bose yazikhwelela yonke la way usiphathela nepahla zakho ku Gomora yayi character mos azatsotsi izondithatha endlini sandithatha nxibe iflops no short ne vest yachisa ke Orange Farm yabo and zafes didala ndirate sidala sicexolo ba early ngoba late azathi sicexolo ngoba early because ufuna uneziqale kuso bezawudlulwa ngaso becima zafes indivuse nje then bendihlamba bezami dala ndirate asivaye ke namajita punctuality sokhumsha kakhulu sound ithethile logama ningalazi ngingalaza ngidile zechabe so manje kukhona ukuthi so nyani asesivaye wona amajita ibe yingcenga letsotsi mfethu qina isibindi man because into eveyenzeke kwi-actors ezintsha the minute zidibana ne-actors ekudala zikhona mhlawumbe kufanele ushare script ne-actors ekudala zikhona umuntu banjwe ligwababo abaleke yo mna ndilambele lento tasuke eDanuni for lewe bra asoze yabe ne-agent amnifonela because must agent must zize ezirhaya kakhulu kodlula thina yabo izi-agent so yaqonda uba iluze wena iluze imali yabo naye abinifonela nayo please usela amanzi aniswekile ndisisi mna ndigrand nasisi ndi-right uziqonde bra ngosishutayo ba mna nabe nditheke one obviously ke izawubani iziphindwa but wena mntu xa kuthiwa cut
like mhlawumbe umuntu ubhudile yayizezi zasepha le uCaptain America lina actor nayo pha uyayingurantuma ngumuva wangu yeah man Buddha but umjele the reason why Buddha wayidala yena pha kwasekuseni so yayisinogqibela leya so diniyo umjita yabo setsho mina nabe navuyela loo nto ba akuthiwa khathi uba kubhuthe mna kuthiwa khathi uba kubhuthe bona futhi into right le mfethu kwangokureswayo mna ngokundiresayo ndistraight bra ilyrics alofu ilyrics lokhu iscript ndisendele kwayizolo leli ndiziqayile mntanam bona xa uphuthele ubuthongo uyi-act mntanam yonke liwi zathi ayifika la manje ndidala ndiready prime so nyhani ke yayiprogress bra officially nayo nandiyazi ke ngokuba izawudlala nini kuthini ndabuya naze Cape Town yayidlala Friday la we ndaposter baman palate zenike nibukela uGomora ndiyazi kwathini yenyana abantu bra babukela nathi gqiba bra and ke ngokuba uGomora nishuta negqiba anani kona la chance oba nijonge because ixesha elihambile yabo so nami ndiyaba nenlenze njani yo xa ndibukela bra i-calls enandizifumana ufonelwe itsotsi eseDurban i-video call bayekuse so bayandiphikisa bandigqiba bona wena apha ndiyacela uba ndandifunda nayo lena man kuseyasibungu wena bona ifamily yakhe yonke hayi nguye nyani yonke la weta man ikwenza ngasike upushe more and more and more and more yeah bra so hayi iya kanjalo ijeni yami ba eJozi yo like ijeni yakho like iya inspiration man yo uyibalisa kahle ndiyayiva ke ngoku because nathi siyazibuza ba hey uta wenza njani azabe phayana yonke le way and ke ngoku iwe ye script abantu abayazi bayivaya kanjani yabo kwalo lamqayo so iyandiqaka into yakho uthi ivesi zakho awukwazi uzinqaya kungawoyi ne kuba ignorant okanye bra asikize kanye rap engayoyanda ne mhlawumbe because la way yabo because script sona disibamba kodwa when comes to lines zami lyrics hayi because yabona indlela inantsika ngayi performance ingathi into oyithethayo like into esuka kuwe awunothi uba into oyibhalelweyo because yabo I think into oyibhalelweyo yona inzima kunozibhaleleyo yabo like according to mna yabo because ubhalela like umuntu athi undibhalele lyrics yo ndabhuda yo ta ingaze ndizibhalele ngokwami ndicinga ngokwami into and kunzima uba ndinqaye yabo otherwise Rodman yo hayi ijeni yakho iya inspiration Rodman yami ikhalela uba indenza uba ndikhalela uactor kwasam yo otherwise enye lo Rodman ndibukelayo apha kuwe like indlela abaphatha ngayo abantwana bakho yo umuntu ongenamntana ndingathi kuba nami sendinayo umntana yabo benza ukuthi indenza ngikhalela uba ndinomntana nami ndenze all show like ndiyabona baninzi abantu abanabantwana but ndiyayibona indlela owenza ngayo and ke ngoku awuthi mna abantwana bami baphatha kanje kuthiwa ithina lesithini isilungu manje siyeke because sizambhida abantu bayabona like uyenza awuthethi uba wenza le like i-action qha yeah so ndifuna unantsika ke ngoku ukwazi uba i-obstacles odibana nazo ezutata yami yabo because into endiqaphelayo abantu benzela yonke into abantwana bakho ngokwakho neyabo because sometimes ngende uthi ngitasha mekuseta diksi ndimpelesile mfethu ngihleli nengcozi yeah ndiqona kuse ibra uzethi seyindala ke lenguluphumi le yibona seyizokoluka lapho wandi izonguluphumi uluphumi umthala mntaka bhuti so kwesixhosa umntana omncinci uluphumi lo balaqondi yamazi but ke uluphumi lo naye ukhona pha I think ndinantsika ndiyabhidanisa but ke so yeah yo igama lakhe li unique yeah li unique that's why ndilibhude yeah awathiwa umakhulu wakhe ne so ndifuna ukwazi i-obstacles odibana nazo ezutata like sibanisi singotata but I don't think imiceli imngeni odibana nayo wena ngalendlela sidibana nayo thina ayifani neyabo so ndifuna mhlambe if unqena ushare uba
ngeziphi i-obstacles udibane nazo izutata yabo, because sometimes awukwazi nokuphume ne-friends zakho nxa bafuna uhlale nomntana yabo. So ndifuna ukuninantsikela wena Footman yami usithele nje. Ya tayi uthethe ngathi ndingumuntu lo perfect kanti perfect njalo. hayi tayi kunzima bra. Umzekelo ngoku danisela amanzi. Umzekelo ta enye into endisacrifice leyo mna kubuya ke ngoku eJoburg. Yabo xa sendiye ndarealize ba okay ndinomntana ozayo omncinci. Yabo so le so le incinci yiyo endenze mandibuye eGauteng yabo, as much as ba ngendihleli eGauteng ndiphinde ndihaslishe yabo, but at the same time imali ibalekile tane because umntana xa ekhula kufuneke ethengelwe izinto kwathi yabo. Yeah. But mna as much as I believe ba imali ibalekile, I also believe ba bonda nomntana. So iwe bandihlala eJozi ndihaslishe, let's say mhlawumbe uGomora waye extend contract yami ngithola bende, then that means no abandiyenza ngoqoqa ngibhekile banisenda imali but umntana akamboni tatakhe yathola akhulu umntana na 3 ngola light, so mna ngiseseJoburg. But iminyaka phi kuyabaleka. So yokuqala yokusila enadibana nayo yileyo bandincame icareer ndibuye ngizokhulisa umntana, not like bangincamile because kuthiwa ke isiXhosa sithi iphupha lincanywa umuntu esaphila, Kuthiwa alifi umnikazi esaphila yabo. So ndabuya ke ngoku mna ngazohoya le incinci because nindala noko naseyindala ndabona ndagqiba nayo yabo, noba ndagqiba ke phofu ayibona seyibona ngamatshele ayibona apha esitratweni mone ndozomi izandla ezithethayo ndifuna wena futhi data indala So- kakhulu ndabuya ke eJoburg xa ngamjika yabo. That was a blessing in disguise actually, because if ndandihleli kakhulu if ndandihleli eJoburg banisenda imali mhlawumbe ndingandazi when zikhona nezinto ke like umzekelo umama wakhe uye emsebenzini yabo, like yagula then ndithathe ngandisekliniki, so let's say mhlawumbe mna bese Jozi then umama wakhe usemsebenzini igule le light mhlawumbe. Yeah. Obviously qinisiwe mos umuntu uzawulala because umntana wakhe ewe uzamhoya ba ngumntana, naxa ngibonele But akazumoya ngale Ngale uzamoya ngayo. umzelo wakhe amoya ngayo. so ke tayi zii-obstacles endidibene nazo ezo yabona. Wena iGilihlo ungabona ngathi yonke into imthebelele zositsho ngathi perfect fight, yonke la way bra ishiyana ne-circle nawe okuyo uyathola. Umna Footman like as for mna kwi-2 clipper endiqomba iyaphuma ibhotile apha, but umjito uphelwe ngamanapukeni. So you have to buy uthenga amanapukeni. But ke ngoku amajita azawuthini wona yantona, azawuthi amajita yo hayi bo kusemjita ntoni ngoku oko yonke wena imali onayo yendosi, yonke imali onayo Ucela ingene yokuqala. yabo. Awukwazi kawuthe 2 beers mfethu uqombe zokule 2 beers uzenodlisezi yantona. So ne-circle okuyo mfethu iyakwazi naye ukukhulisa wena nomntana wakho lo yabo, because Ngoba you understand yenza ngithi i-circle le ukuyo bra, i-circle le ukuyo uyakwazi ta ndifika pha kuwe kuse-Eagle bra kawenza apha mani kusekwenza to wash ta abetha msandobheka ngoku iphelile abantwaneni yabo, not like izawuhlala i-excuse yami into yabantwana. Obvious nami ngenye imini kanye ngenye inyanga sabona uba okay ndizawuzama ukhatha pha ukwazi amajita yabo, but the most important people ziingcosi yabo. But abantu abazayi-understanda mfethu ngabantu nabo abakwi-circle yakho abazayi-understanda. you need nje isekile egrand bra, Yeah. like umzekelo kwi-circle nayo mna bra bakhona abantu abanganabantwana yabo, But bayaunderstand. bayaunderstand the minute sithi incosampilo ngamanapukeni seyitime manje ndine-2 clip apha endizayisebenzisa ngexesha elithile, but if uzawuba nayo wena khakubamba apha ekuthi ngamanapukeni omntana yabo. Okay, danke Footman, danke mfowethu yabo. La we it's not like yonke way easy bra, nasendlini yabo uyakwazi ungibona bra ebaleni akuvala mos ebaleni
but awazi umbuzo umntana uphi abe umntana esendlini nabantu basendlini bra nabo banalo uxanduva abalidlalayo ekukhuliseni abantwana babo andikho yi-one andifuna uqhatha bra andikho yi-one and ke ngoku the fact that kuzothiwa yo hayi abahoyile abantwana bakho bra ekusewuthatha umntwana wakho amseklinikhi bekunyanzelekile but ngiyabulela ngecompliment but kunyanzelekile because umntana ndiyafuna uyixela leyo umuntu ongutata xa yenze into for umntana sanumpraiser but unyanzelekile umntana wakhe lowa unyanzelekile avukile ahamba umntana uba umntana kuneyotofa avuke uba ufree avuke athatha umntana ayeklinikhi awutofa pha umntana ngahlela abadlizana uncancizwa bendilapha mphethe wami so badlizana kwelicala ndimbethe indoda kwelicala ndisonda ngumdlezana lapho yabo kuyo kalacala but ayonto uzoqoqa uhasi iqhwabela izandla etha kunyanzelekile bra xa just le ngoku inqabile lapha there are a lot of niggas that can choose ukuya emajidini or ukuya endaweni ethile instead of aspend ixesha nabantwana okanye athathe umntana amsendaweni ethile athi uhambe zabe beleke umntana ngabo zabe mfunqule umntana yabo zawe yabo but ke ukhona umntana wathi kum no it's not about we praising you the time but senzela nabanye ze babone nabanye bakhona abaqomba se why ngazufana no time no why ngazukwazi ukuhlala nencosi yami yabo lencinci otathela bayazi otathela bayisekele lencinci tanabukelayo tantitiyayo iqhubhe sami lo sayela mina nansi lapha ecamkwami yabo then ke ngoku yonke into ikona inutrizayo xa ilambile no wenza fast then ngokuba ibaka abantu phethela ubhakwayo ngenxibisa sihleli sonke silapha if mhlawumbe yazi weather yaseKapa yatshintsha wenza sure uba if iweather yatshintsha unayo into yoba uyinansi kwinxibisa yabo yonke ikwalapha sometimes ngiba kule way ndithetha yesekile uba mhlawumbe lwana ithe tata ifuna ukokomelo mase thina siyancokola athathe rayman amdlalo ukokomelo ba amdlalo ukokomelo umntana ubuyele ukokomelo thina siyancokola thina singaphazamisa abantu yabo circle bra so ankonento bra ndisathina ngale incinci ke phofu sikagula ankonento le indala ke yona noko ayaye kuhlala phakumo ihlala kumamayo but banisiza yonke udeni yonke lanto so imnandi igrand yona yabo igrand kakhulu sure man yami hayo enye into endincamayo le nba ukwazi yabona ngokwexesha langoku kunzima uye wonke athi umuntu xa eyohlukanayo nomama umntana ngoba uzokunantsika ngokwakhe komkhulisa ngokwakhe asajoli mosinayo so beyithanda indlela osebenzisana ngayo nomama kalaphuma yabo so different mothers different mothers ke ngombo lapho ulaphuma le ndala nditsho le ncinci ke ngoku le team nayo nditsho yena because okay ndiyabona utakahlali kunantsika so ndiyayithanda indlela endisebenzisa because sometimes ke ndibone nge-holidays usichitha lapha yabo so isigela sikwela cala ku-audit wakhe so hayi sona so man yami hayi ndiyabulela man otherwise enye into khona enye wezeke ndayibona upostile phayana uba sewuyagowa utyelwe ukuze ukusekwalapha aphelele amanzi uzadibene nomama abantwana okanye ngabanye why ningeke nijole nabantu abanye bra uzethu nina yeke ezikaka ezi New Testament records uPablo uEagle Eye bani nostart bevuza ngisithi sayidini lelo ziyithethayo yoba ndandigowa naposta ku Facebook ndityele lo sabhala ingoma ezikake ezingam ingoma ethi ayisagoba icelebrity laseDanoni unyiswa ngumJohn asagoba lesitho le ayisagoba icelebrity laseDanoni unyiswa ngumgobo ndisedobheka ngalaxesha I'm like icelebrity ndima ngicelebrity ndama ngitshela ngama ndizibambe sikhangela fumana ingupapa wathi Pablo habe sathethi ngathi ngeliphi icelebrity kweDanoni kubani no like ba mhlawumbe ke ma celebrity but umuntu obizwa celebrity eDanoni kubani zandisa lo nto sikake ngoku uzifuna uqonda kwenzeka into no bona tama
Zange ngitshele. Phofu ke angathi zange ngitshela sinoyazi. Sinoyazi bra like La reza kanjani Ndakhalela uvindo lethi mama ngiswantshele ngoba nantshelwa baby. hayi yinto netoyo bayithetha loo nto leyo So mnatama ngama ngoku yanibhala lawe ndandise Joes yabo but ndayibhala ndandingatyelwanga bese like ndandibhala nje iwe yabo but ke utyelo leta senzisuko tyelo zonke akekho umntu akakaza umntu athi yazi angawanantsika akashayile shayile azisuko tyelo anabhiliva anabhiliva bra uqomba hayi manjani ubona wentomazana ithi kuwe yohani na baby nali mbondo lojola naye neqalile leshishini bentsha bekwenzima nosuza yohani unekanqele yohani na baby hlaba ke ngoku inzipho ngezazikhathi abe ngoqalo yenza ngeke saza yenza abe ngoqalo yenza but ke anifuni wena mfethu sibuyele kwezowepi because of ukunesi so udlulile kulana sibadala ngenzeka mhlawumbe omnye mhlawumbe wathatha nalo muntu ba uthethe naye yabo so no respect amagama abantu yabo bra but ke nandibhalela ingoma nina ethi ndigowiswa ngumjolo official wandigobisa ke once eGauteng because aloku yabona once eGauteng xa umuntu wakhe ngayibambi ifoni ayikho into oyicingayo kwenye into ayikho into oyicingayo noba behlamba izitya noba ulele noba uthini the minute engabambi ifoni wena so siva matrasi bekhala wena noba komanda sokala yo yayigowisa ke umgoyo baya yo yayigowisa kumjolo yeah Joga God can yabo I think ndiyaqala uthetha ngale way mandi confess ngabantu ithi mlandu we-ecourt kuthiwa phakamisisana sasekhohlo sesekunene nathi ya sesekunene uthi Nkosi ncede ndithethe inyani so into enzekayo phayana yabo ngizange sayithetha okanye siyi-avoida le way because I remember sesishuthi uzibheke yashuthi uzibheke bekuseta sicela ungene evideo ezamgise uzungena kulawe so into enzekayo nakubani ihamba yana it's not like lawe sayenza ubona xa udiswa mos udisa umuntu mhlawumbe umhater yabo sure ndiyascrolla ku-Facebook yabo ngihlela apha noPablo istudio sasikela qala sure ndiyascrolla ku-Facebook khale sika uPablo select ibhisa ndiyabona bani ungathi uyamkwazi awuwena usibulela so ndiyascrolla apha khalibe qone time utenga ndiyagowa nje celebrity lasedana liyagowa so kukhala ibhidi phayana lapho ye-trap futhi ayisagowa i-celebrity yasedanweni yezamomjolo manje icule lezansi uthi uPablo recorda le way siyirekhode le way bhala ivesi fast isibhala ivesi but ke ngoku ii-verses like isithetha ziquka wonke umntu yabo uba umjolo unjani lelana ntsika qha so ke ngoku unathi ku-rush hour wayilika la way leya ndizoxa uba nirikhodelani kananisuphuma kaloku sasiyazi uba izona ngibhade engekafiki ixesha loba iphume yabo sinegroup ye-New Testament yabo siyisele uba sirikhodele way yabo singamajile e-New Testament xa kukhona iway entsha siyirikhodela siyifaka kulaa group so noPablo sayirikhodela way sayigqiba same time sayisele egroupini uba sesirikhodele alapha amajile u-rush hour xa wayithatha andazi wena uyifumenephi uyifumana njani la we esengakurafken udayidiba noba kuthiwani kodwa kudiswa wena apha alikho liyidani celebrity alikho likudiswa wena apha esengakurafket ndiyaqaba le wayekaphumi mbani uyilikile nantsi iqome yam nantsi u-rush hour lo u-rush hour I think wasendela uSihle kona le uSihle lajima naye nguye wayenantsika
hey yabona upostile baba exe leli vele celebrity ngasekhaya bamba nembhako ba exe example izishabi yeah usiqonda one by one we inbox uqonde I gang sele konfane qona simane sithi hayi udetwa nawo otherwise konfane yami I think sizoba nayo episode yesibili yabo yeah andifuna ba sithethe side sophela so yeah otherwise ndiyabulela Rodman yami ngoba uze yeah ndiyabulela Rodman yami bekumnandi ukuncokola nawe yeah kwezinto I think nabantu ababukeleyo bazofunda something ukuzinto zithethileyo ulwazi balifumene because usharele noko apho nalapho ufikelela khona otherwise ningalibali ufollowisha iComfort Zone TV podcast ku Facebook ku YouTube New Testament Records kulapho sifumana khona episodes zethu ngoku sizawusign out otherwise akhona ufuna uyithetha before shout outs okay ku Facebook ndingunyana kaMamgcina ku Facebook ndibaleke ezinye izinto manje ndingazixela igama lami yabo sentsho khona lanto wena mfethu ufumaniseke ba endibalekile la wena sikhona ikhampani mhlawumbe ufumaniseke ba before ziqale ziye ku social media yabo handle zakho bafollow ndiyazi so daba bafuna ukubonga umuntu onjani character yakho character wise so bafuna ukujonga umuntu onjani mase bawe ngise okay uRuth lo wona kuphela ungaqashwa mhlawumbe so libalekiwe ezkanjalo because ku Facebook usiposta abantu kungakeni upostayo but azanda baRuth so libaleke into ezinjalo hence ndingunyana kaMamgcina ubuya usethe usiphelo yanda awuzungifumana uzofuma usethe airtime awuzungifumana but uba usethe unyana kaMamgcina uzakufumana ndifumaneka ku Facebook qha ndi-celebrity njalo andina Twitter andina Instagram ndandino Mixit sekamthethe hayi ndandino Mixit no2go ngoko otherwise shout out hey abanizi shout out to abantwana bami shout out to Laphuma Totongwane L-Dog Maji shout out to li team na SJ Madiba Madiba shout out to everyone bra shout out to you Eagle bra shout out to italente yaseDanone yabo shout out kakhulu ezidlala ibhola boxing okay ibhola le-boxing sport entertainment qhoka yonke abantu abazama uqokelela iDanone sisintoshi uzovuyo sisintoshi baninzi man esinobakhankanya baninzi hesizonqena ke but ke abantu bakhanganyileyo baxelele nabanye wonke umuntu ozama iDanone bayiqokelelane into ezikanje nathi bra if mhlawumbe zazingena into ezinjenge black ink dala mhlawumbe nathi sezistrongweni ngoba mhlawumbe ngesafa yabo because i-black ink ebuyamba mina senza khona igama dance sasiqokelelwa phana bra ixesha oba nalo lelokuya pha awunganalo ixesha oba sesitratweni wesike ibuyamba wasesitratweni ebusuku uyabethwa ngomso so usenza sure uba u7 ubetha ukokweni yabo so le black ink nayo sixa uphuma esikolweni then ngo5 nebeka iblack ink ngo8 niyaphuma so vese ngo8 kaphuma endlini so asikwaziko lapha phandle so if singa like indlela endibona ngayo ngoba beDanone as podcast bra podcast yabo indlela esizamayo abantu abakhona ba motivate ekhaya Brian maqomba nexe nangu line because i-platform yoba umuntu akwazi uvela mhlawumbe abanye abantu bakwazi uthethe ebantwini mhlawumbe xa ithetha apha ikhuphi way yakhe kukhona nomuntu ozomnceda kuloo nto ngowa through yona so Brian yabo so shout out to wonke umuntu ozamayo ikasi Danone uba bayibambane especially ku entertainment shout out before ngibale man bengifuna ubuza uba kulonyaka eyazi ba every year kuba nento uba yabona kulonyaka yilento endifuna uyenza ndifuna uachieve le way intoni wena oyi-achieve leyo ndizoqala ngam okay yabona mna ndixelele last year uba yabona kulonyaka ndifuna ulose weight yabo I can't wait to lose this weight. I couldn't wait to lose it. So I don't know about say lose weight. Don't call. Shout out to Unela Mgcina. Yeah, because Connie week DJ Spoon was Connie challenge yakhe 21 days. Abo uya 1 day
utya 1 meal a day yabo, Ndisezawufana. 1 meal a day sela amanzi odwa Yo. yabo, into eneshuga wayinantsika. So nena join la way for 21 days yabo, ngunela owaye wan-inspire la way basiyenza. Sale zadlule safika 21 days yadlula yabo, stela nje ngoku sukela ngoJanyana ngoku ndisela wezi ndisejimini ngoku, because I think sayenza for 30 days then ke ngosabuyela normal. Awukade nabuyela noma Yeah, ngicela after 30 days sabuyela normal. But I think ngeza nge5 days because nabona ba angafiki apho ndifuna ufika khona yabo. Yeah. So yona nto achieve le. Shout out to myself, man. Yeah, yona nto achieve le nyaka le. So wena yiko like there has bazikhona izinto ongazithethiyo like unanzi. If uyazi ba uachieve into kumele ba uyithethi, ungayithethi problem. Sikhona izinto qomba hayi abantu kumele babayazi. Khona izinto sesifihlayo yabo, because abantu baba nomona ngobona yabo. Yeah, uyabona ngithanda uyayenzayo okanye it's not like akayithandi ngumona qa yabo yabo, because izobe inhle kuwe la way le azame ke ngoku uyinanzika uyicekela phansi kuthiwa ngesizulu. So if you don't mind, please tell us what did you achieve this year? Yeah, Sibango kuJuly. July, approach August. I think 7 and 5 days, 5 days or 6 days. Okay, ayikabikho neka iwe achieve wenze umzekelo oright omnandi yabo. That means akho, I'm not saying ayikho serious, but akho like bona uba ndiyachieve ngithenge imoto like say nokhile nolithile yabo. So le yakho noko ndenza nami kube lula uthetha, but ke xa ndizama ujonga ayikho iway achieve leyo ne, kodwa kukho iway ndifuna uachieve apha ethandweni. Andiyazi bandizayiachieve njani, andaba ngancedwa ngubani yabo, nale misebenzi ke siyabo umnyama sibuye ubumnyama, but ndifuna ufundisa abantwana apha i-campus dance Ne ndifuna ufundisa abantwana i-campus dance apha, ukuze loo nto futhi indimotivate. Ingase ozange ufundisa abantwana i-campus dance gqiba baphele lapha epracticing, ngase zibe khona i-performance. Yabona umzekelo mfethu apha eKasi kwakubakho nge-June 16 ne-heritage nontoni yabo, heritage days zonke manje zawo days azibakhona kwakhe ngobakho izinto obulweni yabo. Xa no-achieve nje mna ufundisa nje abantwana i-campus dance then babe ne-performance ezifocuse kwi-campus dance. Yabona thina kwi-campus dance zihambile phela kamnandi ngithi sasingabantwana besikolo ke ngoku yabo, akho nto azothi umuntu angizukwazi ndiyaphangela ngomsa yabo. So engabantwana besikolo, sasingabantwana besikolo saya everywhere bra, kona sazihambe thina bra. I-ST sazazi nge-campus dance yabo. So lolo lapho ube ndihlalayo ufundisa abantwana i-campus dance, and then ke ngoku noba sithorishe but iqale siperforme man. Performance abantwana bazabakhona nababonayo bazakhona ke nabazasibiza siye and all the stuff. Asikathethi ngento ezidibene neemali kwathi ntinti, into edibene neemali ziyaxoxisa yabo, kodwa awufutyela abantwana imali kwathi, but esisakhono naso mna ingaske ndisikhuphele ebantwini, yeyona nto vele ndirhalela uachieve yabo. But ke kulo nyaka ke andinayo into endiachieve leyo ngaphandle kokuba ke ndibane nditshintshana nale ntwana yam inaphini qala imali yami igqibele pha emanapini. Serious, but ifani nje into kanjalo. But andinayo yada yabo. Hayi ndakuva futhi yami, otherwise hayi man, once again kuthiwa once again ndiyabulela futhi mani yami ba uzile apha yabo, ndiyabulela kakhulu. Otherwise singamoshanga ixesha, masibone next time man. Igama lam nokusibulelwa kwaNqwangi. I'm signing out.